madam. Bonzour. Eski ou'nn deza al Lezip? Non. To'nn deza trouv enn piramid? Dan fim. Si mo dir ou Faraon, ki pei ou panse? Mo krwar Lezip. Eski zot kone avek kours mamout, zot kapav al lor bato krwazier? Pa ti kone. Ah, c'est vrai, ça, vous me tentez là. Ale, nou mo tant ou tre bien. Allez, dites-moi. Kours mamout inn lans so lotri pou fet de mer ek de per. E ou kone ki bizin fer pou gagn sa lotri la? Non, ou pou dir mwa la. Ou nek ena pou fer enn asa minimem 5000 roupi, lor ninport ki lartik, dan ninport ki magazin kours mamout, ou partisip dan lotri, koumsa ou kapav gagn sans pou al Lezip. Alor, ki ou bizin fer? Al kot kours mamout. Ayla bann kamarad, lanbians fet mama, fet papa fini koumanse. Zot inn fini kone ki bizin fer pou al Lezip lor enn bato krwazier. Alor, pa tarde, al kot kours mamout, zot ena ziska le 5 zin pou partisip dan lotri. Kours mamout, zis tou pou mama ek papa.